Ya, seperti tadi yang disampaikan Pak Lutfi, Iya Pak, siap. itu nanti jadi di Jawa Tengah, Siap. biar Kaisang yang di Jawa Tengah itu. Siap. Ini suara asli Pak Jokowi atau teknologi artificial intelligence. Teknologi kecerdasan buatan semakin merajai berbagai aspek kehidupan yang membawa banyak manfaat. Namun, di balik keunggulannya, terdapat tantangan yang perlu diwaspadai. Penyalahgunaan teknologi artificial intelligence, seperti manipulasi informasi, pelanggaran privasi, dan ketergantungan berlebihan, dapat berdampak negatif. Langkah yang dapat diambil adalah meningkatkan literasi digital. Dengan begitu, kita dapat mengoptimalkan potensi teknologi artificial intelligence sekaligus meminimalkan risikonya. Tetap waspada dan gunakan teknologi untuk kebaikan bersama. Coba kalian komen, itu suara asli atau bukan?